geldik Uluto'nun eligindey. Canımda cakş adamlar şerigimdey. Assalamu aleyküm Kırgızlarım. Gömül var mı halkımdın gömülündey. Silir beden ötkörgön jarın satın. Camandın ötüp ketken ömüründey. Yanı var dekavrdı biz ötkördük. Kış emde soğuk emde degi bilbey. Günümüz keskinele soğuktadı. Cerdin aslı muz bolgon tebirimdey. Haylanan abbak karga oronduğu Hakmatov ağamızdın peylindey. Ey peylindey ey. Kol çapsanar gelüydü termelet kim? Kol çapkandan ağayın emneceksin. Bayağı elem baykuşçuldum bağan. Başkalarda yankılıp men demekmin. Jakında eğer çişip kuşul ekö. Jarkıragan duayda yerge gettin. Haralaşıp ağini jakın bolup Araplar ömür sürgön elge gettin. Men dele şakirtindim birin elem. Ce kolumdan tınırak cemcemepmin. Canına beni deden alsan bolluk caman aytıp ben sizge emnedepmin. Bayağıday koluna kol kolu telem barbalandap çügürüp terdemekmin. Büyümüz kocardamın köp tiydin ele. Biri olgon men elem en gerektin. Kutman dost tiyip kaçıp жүрse dağı nazarın köp burdurdu cergecektin. Ustadımdın konserti bolut dese eşikte bilek satıp emge gettim. Kara cumuş kılar da menin estep kara candı bağar da men bölökmün. Kıskası ben düşündüm sizdi vayke. Haytanın estep jatam pende depmin. Duayga barar geste tutman gerek. Ilayga salar geste men gerek. Koymunun bayağıday tarını çibelenegen. Baykuş bola kalgan kale çevereken. İttey katı tarını çıkılıp jatat içi kuyup jatıptır nege desem. Anamdan algaç ele jo bereyin anan geç bolup kalat genevesem. Kutmandı duvay şarın aralatkan kudaydın için abdan geneneken. Seni bir ök alıp kal dev aytıptır mı? Sağayt bayanday jergen nege getem. Bas desem barbay koygun özüm dosum. Jakşın aytsam kulağım gelen eken. Aytalada kalbay telen aylanayın ayaşımdan bir jonu cemecesen. Ey Burç Khalifa sağa okşoş uzun tura. Bugün çıkmak aynek bolun tevelesen. Hızı çuğdan arılmak bökürögüm. Safarinin ısık kumun töşüne sevelesen. Et deyip kaçıp жүrsem da cumuşlarga meni tizmege koşup жүрgön önör eken. Kuulbagan keşikten rızkıdan bu kendin ança mınça bedel eken. Anam baykene tarınıştın aytkanına, batkağın çılağanın sebep eken. Ilaydı çalış üçün jaralganday senin dosun karu güçün bölök eken. Bir ok Dubayga barış üçün
üçün kol but demez. Birinci men işletiş gerek eken ay. Şakirtler ırıldaşsan armandayım. Çırı da var, coşu da var, barlığı var. Çım düyde de çımırgan ey çalgandayım. Bir çetinen jakşılı görünüştöy, bürküttöy koş kanatlı caygandayım. Abi rok on kanatın sıltıp jatsa, asmandı menen erkin aylanbayım. Esim o paratat böböktörüm, bir başımdı bayırladın argandayım. Bir betin öpsöm bir bet kalıp jatat, uşul taptan işenseňer argandayım. Atan jakşыбы, apan jakşыбы dep surasa, ayla ketip alanbagan baldardayım. Ömür menen ölümdün ortasında, ötük maylap oturgan çaldardayım. Duldum davay Nur Sultan koya durçu, Dubaydan da mıhtesi bol bargan jaydan. Bala hayım konağı ol kiyinkisin, babanıfta baralek arman jaydan. Esim oda ahın elim böböktörüm, ek adamga bir porsa lağmandaydan. Esim o paratat ağayındar, eki tülkü kılıp жүрген tayğandayım. Düşünsöňör uşul taptan abağımdı, eki dögö bir çıkkan ey balbandayım. Saygaktatıp bul ögönü çok erçitsem, sazgar kandap ketse dele taң kalbayım. Eki dost, eki şakirt aldım desem, es doğdargan eki katın algandayım. Kutman beni geç kaçan satlagan can, Rokke'de korkumaşıp çamattagandan. Bu ayra barış üçün men işletdi vakıldı boldum ırdı başlagandan. Ölçütüp jarama tuz seveberbe öç albayt deyip bulgırdı saksagandan. Senin men katım işte çındığında, günüm çok bir da senin açka kalgan. Akılbek Japarov ekem ördün, başınar başka çeşteyt başkalardan ayy. Bölük bolup baykemdin sezimleri, kıyalın aytıp jatat mesindegi. Ek ayaldı kövrök aytçı oldun Evutman senin dağın esingdemi. Çok iyi görüp jatat koň ek ayaldı çok moruftoy bolom dep gezindegi. Eki dostu ağayın bul sahnada, ayalga teňep uyat boldu baykemdin ezilgeni. Anda men ayırmasın aytayınçı, dalillerin seziňiz sözümneni. Ey eki şakit gütkönüň mına bizdey, kanatındın eň sonun jetilgeni. Ekiň ayal alsaňyz bul ömürde kulak meňdin günügö teşilgeni. Eki şakit gütsöňüz ul önörde maselenin oňuna çeçilgeni. Ekiň ayal alsaňyz bul jalganda tiliňizdiň günügö çeşilgeni. Mına bizde ekini güttüňüz o kaymakta yapmak süttüm betindegi. Ek ayaldyň paydalı jagy bayke, Kıtayday köböýösüz Pekindegi. Eki dost sizge ziyan tigispeýbis, negizgisi çoň süýlep sekirbedi. Ubara bolbo bayke ek ayalday, ubaktyňdan albaýbys geçindegi ayy.
ömrümdü. Tam belgideyli ruhmuş süylödüңbü. Жалғыз эле сен калгансың, айта элек Жабаровкан окшошуп жүргөнүмдү. Окшосо мемлекет ал өз агабыз, ойлонушу жаштарга бирден үлгү. Бирок сенин деле акыл эсиң осол эмес, сеземиң көптү көрүп жүргөнүңдү. Стратегияң бир утмуш жигитсиң сен, келечектин багытын чийбедиңби? Şu degeden geçkin bilmey taylanayım, Tegebay Fekondun bilgenindi. Malımgo bir budaydın çeverdiği mani verip düşünsök tereң bunu. Akıldın aradamga beret Huday, magale çaptay saldın neden bunu? Akıl alım orda baratkandan akıldığa düşpöybü dödöy günü. Tivirep turgan uşul uzun doskot tribunada turganday жооп берейлиби? Акылбек агам экөөбүз эми эмне? Акылдуу болуп калсак өлөйлүбү айы? Эмиң ары сындуу, байекем ары кундуу. Ар сөзүм жан дүйнөгө дары кылды. Жаралгансыз элимдин ырысына жараткан өчүрбөсүн жарыгыңды. Нургуна түшчүдөй деп Чокморовдун Нур-Султан айтып өттү аны кырды. Аял маселеси негизи кыйын иш го, ансыз деле ырыңдын сабы муңду. Егер алсаңыз андай жолду, бекем кылсын Кудайым сабырыңды. Туура айтып кетти азыр Нур-Султаным, биздин тушубузга кыргытпа балырыңды. Эки аяк дегениңиз азап, этиңен бөлүп коет кабыгыңды. Бирок эки эмес жетиң аял алсаңыз да, могул экиниңдей биле албас кадырыңды айы. Аянбайлы, акылдуу камышыл тапта заман кайгы, акылсыз камышыл таптан аял кайгы. Эки эмес жети кылам кадырыңды, деп Кутман капталымдан аярланды. Акылбек Жапаровдой деп айттыбы, акчадай эле билесиң го аялдарды. Текебаев деп Кутман сен айттыбы, тектүүлүгүң ырыңда баяндалды. Текебайбы, Жекебайбы ким болсо да, тескейсиң элден мыкты аялдарды. Маляр айтсаң уламын, маляр жайлуу, данышмандан тыңдаймын, аян жайлуу. Бардыгынан рахмат агайындар, баян айтса тыңдайсыңар баян жайлуу. Акыр заман балдарын көрдүңөрбү, акесинен үйрө түшкөн аял жайлуу. Акесинен үйрө түшкөн аял жайлуу. Турмуш берең электе шапалакты, кыргыз берсин шатыратып шапалакты. Баян айтсын кыргызына баяндарын, балдардай бересен шахабатты. Аш плову жок туруп өзүн жесең, айткылачың ошолдагы шакараппы. Буш халифа түшүнбөйт махабатты, Нурс халифа түшүнөт махабатты. Шакарабы жок туруп өзүн жесең, шоколадсыз махабат махабатпы. Дуайга менсиз кетип калдыңар деп, Нур-Султаным көңүлүнө кыпа бакты. Ортого кошпой кетип калдыңар деп, оорутпаган жүрөк деген апаратты. Акынымдын көңүлү жазылсын деп,
Ала келгем Дубайский шоколад. Ала келгем Дубайский шоколад.